Allinchamusas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kasankichis llaqtamasis, runamasis, noqa walejlla kasani, qankuna yachankichikña kay España llaqtamantapacha parlarimusaykichis. Noqaypa sutiy Maggie. Kunan aparimusaykichis kay hatun takiy runas Los Jaivas nisqata, imarayku iskay suscriptor mañarimunku kay takiy runasta. Paykuna kanku Sebastián Andrés, Pablo Escobar. Paykunarayku qhawarikusun uj takiyta. Chantapis mask'arini uj yachayta kay Jaivaspata tarini kay rapi perú.p nisqapa chayta astawan ñawiripusaykichis. Kunan apachimunani uj hatun napaykunata, uj hatun k'apiy makita pichus qillqarimuwanku, pichus chaskiyta apachimuwanku, pichus suscribikunku kay kanalman. Paykuna kanku Rodrigo Javier, Víctor Elo, Ricardo Navarrete, Mauricio Parada, Lena Can, Mario Antonio Andaur, Luis Ignacio Carreño, Patricio Galvez, Lavegies, Eduardo Barrios, Gringo Ewes. Gringo Ewes karisan kay artista qayna takirerqa llaqta Oruro hallp'ayniyki khuyayniyuq nispa. Chayqa agradecikamun imaynatachus videon qhawarisqanchista. Chayraykus niykichis qankuna imaynatachus qhawarinkichis paykunata. Paykuna kusisqas llank'amunku. Payrayku noqapis kusisqas kasani payta hinallatataq kunan p'unchay hatun napaykuna apachini payman chantapis niriman llank'arinanta sumaq kayta ñawpaqman rinanpaq. Kunan parlarisaq castilla qallupi runamasinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al grupo Los Jaivas a petición de dos suscriptores. Los suscriptores son Sebastián Andrés, Pablo Escobar. Por ellos vamos a disfrutar una de sus canciones de Los Jaivas. También voy a leerles un artículo que encontré en la página perú21.p para enterarnos un poquito más de Los Jaivas y ya seguir aprendiendo también algo de Los Jaivas, ¿no? Así también quiero enviarles un gran saludo a aquellas personas que me han enviado mensajes, que se han suscrito aquí al canal. Ellos son Rodrigo Javier, Víctor Elo, Ricardo Navarrete, Mauricio Parada, Lena Can, Mario Antonio Andaur, Luis Ignacio Carreño, Patricio Galvez, Lavegies, Eduardo Barrios, Gringo Ewes. Gringo Ewes, él es el artista que ayer hemos visto la canción Oruro, Tierra de Amor. Él agradece el haber visto su video. Es bueno que los artistas se sientan apoyados para que ustedes vean, ellos también nos mandan un mensaje agradeciendo, nos agradecen, eso es lo importante, eso significa que les estamos apoyando. Ahora voy a leerles un poquito de lo que he encontrado en este artículo para enterarnos de qué es lo que dice. Dice, Los Jaivas, Eduardo Parra, desde París a 40 años de alturas de Machu Picchu. Entrevista. Se cumplen 40 años de la publicación del disco Alturas de Machu Picchu, que musicaliza la poesía de Pablo Neruda, obra que luego sería filmada en la misma ciudad del Inca. Perú 21 entrevistó a Eduardo Parra, uno de los fundadores del grupo chileno. Ahí está, chileno Los Jaivas, ¿no? Ahí está la foto y vamos a leer esto más y ya luego vamos al video. Inventó que era el poeta del grupo, se sintió el poeta del grupo, es el poeta del grupo. Antes de intentarlo, renunció a temprana edad a sus estudios del colegio. Todo lo que vino después lo aprendió lejos de los muros de las escuelas, siendo autor de 4 poemarios entre canciones y creando, como dice él, más del 80% de las letras de Los Jaivas, el grupo chileno que hoy es una institución, una escuela de música latinoamericana. La magia, una palabra que dice y explica lo vivido desde 1963, cuando nacieron los creadores de Todos Juntos, que, pese al fallecimiento de Gabriel Parra y Eduardo Alquinta, han encendido muchas cumbres, una de ellas ser la banda sonora de un continente. Eduardo Parra se pregunta cómo llegamos a crear todo esto. No recuerdo haber tenido ganas de hacerlo lo que hicimos, dice y ríe, magia, una palabra que dice y explica la creación del álbum Alturas de Machu Picchu, que cumple 40 años de haber sido publicado, música creada sobre los cimientos de la poesía del premio Nobel de Pablo Neruda, el libro Canto General, disco que luego sería filmada en la ciudad inca y que tuvo como invitado al entonces futuro premio Nobel Mario Vargas Llosa, magia que propuso e impulsó el productor peruano Daniel Camino. Si ustedes quieren profundizar más este artículo, en leerlo o en aprender, está en la página peru21.p. Ahora nos vamos a ir a la canción, a ver el vídeo. Los Jaivas van a cantar todos juntos letra. Todos juntos sería en quechua tukuy kuska. Eso es lo que vamos a escuchar porque es audio. Como siempre, lo que yo entienda, lo que sienta con respecto a la canción, voy a comentarles. Ustedes también pueden hacer lo mismo en la caja de comentarios. Qankunapis llaqtamasis uyarispa sumaqta kay takiyta chaskita apachimuaychis noqa ñawriytawan qillqamullasqaykichista kunan uyarina imanispachus takimunqanku. Los Jaivas. Ahí para empezar, lo que puedo, no sé, no quiero equivocarme, pero puedo decir, al inicio es el instrumento truca, como dicen, que nosotros le llamamos guájara largo, como también guájara redondo, en Bolivia. Luego hay la flauta dulce y puede ser una pandereta o unas maracas o un palo de lluvia o unas patitas, como es para hacer todo ese sonido. No sé, ustedes me dirán. Yo ya les menciono todos los instrumentos que creo que es. Qankunapis llaqtamasis uyariwankichis imatachus nimusqayta nini. Ichapis kay qallarimun takiypi kanman chay waqra instrumento waqra hatun waqra muyu kallantaq chantapis flauta nisuman misk'i flauta kay imaynata chayqa maracas kanman palo de lluvia k'aspi paraymanta patitas o pandera, chay kanman kunan uyarinallapuni. Bombo. Percusión, ¿no? Charango. ¡Qué guay! ¡Qué buena! Buenísima la canción. Puedo decir que este es un ritmo entre huayño y rock progresivo, como se puede decir. El rock progresivo es de inicios de los años 60 en Reino Unido y Estados Unidos. Es cuando empiezan a mezclar los instrumentos con cualquier cantidad de instrumentos, ya sean típicos de otros pueblos, como en este caso, pues instrumentos típicos andinos, se puede decir. Ahora, puedo decir que hay charango, flauta dulce, como ya les he dicho, pues percusión, batería, guitarra eléctrica, bajo, ¿no? Como se puede decir. ¿Qué más? Aparte de lo que ya he mencionado. Eso, esa fusión hace pues que se sienta o penetre, y más que todo se hace la pregunta, ¿para qué solamente hay este mundo? Eso es lo que yo les puedo comentar, es que este mundo es nuestro hogar, es uno solo. Es por eso que yo digo que si hay un solo mundo, hay una sola raza. No hay cantidad de razas, hay una, con diferentes rasgos, como en estas praderas, como en los montes, en las selvas, como en todo este planeta hay cantidad de flores, variedad de flores, con diferentes fragancias, con diferentes olores, como se puede decir, fragancias y olores, con diferentes colores. Cada uno es bello y es diferente. Somos así en este planeta los seres humanos. Y entonces yo no entiendo por qué, como la canción, no entiendo para qué es un solo mundo. Yo tampoco no entiendo por qué seguimos con el racismo, clasismo, con tantas cosas negativas para humillar a un ser humano que no nos ha hecho nada, que simplemente por ser diferente es su único pecado. Pero yo digo que no es ningún pecado, solamente aquí tenemos esas ideas erróneas y no sé de dónde ha venido, quién lo ha creado, para seguir lastimando a las demás personas, para seguir peleándonos cuando podemos disfrutar de este hogar que nos han creado el Creador, que nos ha dado, pudiendo disfrutar como una sola persona, apoyándonos, eliminando todo mal de todas las culturas, aprendiendo de nuestros errores, no cometer lo mismo, para seguir viviendo en paz. Ya les he dicho muchas veces que nosotros hemos venido a vivir un tiempo limitado. No vamos a ser eternos, no nos vamos a llevar todo lo que estamos ambicionando, supuestamente que nos han metido, que es por poder el dinero. El dinero no es poder. Por mucho que tengas dinero, si estás enfermo, llegas en un momento, no te va a salvar el dinero. Por mucho que tengas dinero, no vas a respirar aire cuando el aire esté contaminando. Por mucho dinero, cuando quieras beber el agua esté contaminado, no vas a poder hacerlo. Por mucho dinero, el oxígeno que está creando las plantas, por mucho dinero, si talas las plantas, no vas a poder respirar aire puro. Todo este sistema, este mundo está conectado. Todo, tanto el aire, la lluvia, todo está conectado, por eso tiene 4 estaciones. Nosotros también nacemos, crecemos, nos reproducimos y morimos. Entonces tenemos que analizar muchas cosas. Yo quisiera hablar de este tema ampliamente, pero el tiempo es corto. Pero yo creo que ustedes me han entendido con todo lo que les he dicho, que tenemos que unirnos, no separarnos, ¿no? Noqa nini llaqtamasis, kay taki sumaq uyarinkichis imaynatachus chay waqra hatun waqrawan qallarimunku takiyta, waqra muyuypis tiyallanta. Chanta flauta, misk'i flautawan, maracas o k'aspi kay paraman nisuman, patitas o pandereta nini. Ichapis mana yachanichu mayqanchus, ni yachasqayta nimuni. Chanta takinku chayta chaqruspa sumaqta takirimun. Chanta waq instrumentos yaykumun. Charango, bajo eléctrico, chaykunas tocarimunku, chay sutikun rock progresivo. Chay rikurimurqa kay watas pisqa suqta watas, ari suqta qanchis watas nisuman qhipapi. Kay suyu Estados Unidos, suyu Reino Unidospi rikurimurqa kay taki. Chaymanta chaqrurqanku wakin instrumentoswan andinos, waq suyusmanta, chayrayku sutikun rock progresivo. Chayrayku. Chantataq kay imaynatachus takimun, rimamun, chay tapukuman, imarayku kay pacha uqlla, imarayku kay tukuy ima uqlla. Noqapis chayta tapukuni, imarayku qankuna ninkichis, noqa nini kay pacha uqlla imaraykuchus kay Kawsaypi uj razalla kanchis, uj runalla kanchis, humanoslla kanchis, ¿sí? Chayraykus ujlla, ma kinsachu ni tawachu, ujlla. Chantapis noqanchis uj runalla hina wankikillan kanchis. Imachus waj hina kay senqanchis, lunarniyu wakinkuna astawan waj llimp'ikunas kanku tukuy ima. Imarayku hina kanku, kay pachapi qankuna qhawarishankichis kay mayus, chanta sach'as, lomaspi, tukuy wayk'uspi karinku t'ikas, tukuy laya t'ikas, wakinkuna pukas, q'ellus, q'omer, tukuy ima, ¿eh? Chantapis paykuna wajinata k'apanku sapa uj. Sapa ujtaj wakinkuna khiskasniyuq, wakinkuna venenosos kanku, ¿eh? Kikinchá kanchis noqanchis runa. Chayraykus nini, imarayku chiqnikunchis, imarayku noqanchis munanakunchis tiyan, uj wasillapi tiyakunchis. Kay wasipiqa, si noqanchis kay sach'asta khuchusun, manaña niyapis oxígeno kanqachu muskhirinapaq. Ma qolqe sirvenqachu, ma qolqe muskhiriyantinkichu, mana atinkichu kawsay wañupunki. Kay kawsaypi may chhikapis qolqe kachun, qhocha mayu unqusqa kaqtin yakuta ukyarimunanki, ma atinkichu qolqe mana chayta qusunqachu. ¿Eh? Chantapis nini, imaynatachus kay kawsaypi unquy kanman, may chhikapis ma qolqayki sanuyachisonqachu imarayku. Chay chhika planetata nisuma kay pachata chay chhika unquchisanchis mana atikunqachu. Chayta sumaqta sumaqta kay umanchispi umachakunanchis tiyan, yachayta mask'ananchis tiyan, tukuy kay pacha munakunanchispaq, khuyakunanchispaq. ¿Sí? Chanta sumaq ñawpaqman rinapaq. Kunan uyarinallapuni. La letra tiene pues mucho contenido, ¿no? ¿Para qué? A ver, díganme, ¿para qué ustedes tenemos los ojos? ¿Para odiarnos? No, creo que tenemos que cambiar todo. Caminar juntos, por eso dice, yo creo que tenemos que caminar juntos, no solamente un país, sino todos los países de este planeta. Como han escuchado, es un planeta, no hay más planetas, no hay... ¿Por qué existe la división? Yo no entiendo por qué quieren tener tanto poder como si todo eso se lo llevasen cuando van a morir. Si no es así, simplemente nosotros tenemos que compartir lo mucho o lo poco que tenemos entre todos los países. Si queremos crecer como país o como nación, tenemos que compartir y hacer algunas cosas en común para que todo lo que se haga pues repercuta a todos, pero para beneficio de todos, como se dicen, de todos, no de uno, solo de dos. Pero para que eso cambie, nosotros tenemos que cambiar desde el núcleo familiar. ¿Cómo? Educando, erradicando todo mal en todas las culturas. Es evidente que todas las culturas tenemos todo el lado bueno y el lado malo. Es evidente que no vamos a poder erradicar todo lo malo mientras haya personas que quieran ejercer el poder. Y mientras otras personas también se dejen por esas personas. Nosotros tenemos que aprender a erradicar, como se puede decir, a eliminar todo mal. ¿Y cómo se puede eliminar? Como dije, desde el núcleo familiar. Si nosotros educamos y damos lo necesario para nuestros jóvenes que tienen que inculcarse, que tienen que estudiar, no porque dicen, ay, ¿para qué estamos estudiando si no vamos a ejercer? Quizás en otras ramas no es necesario, pero para ser médico, para ser abogado, para ser científico, para ser químico, para ser astronauta, se tiene que estudiar. Al menos que no ambiciones esas profesiones, pues sí. Peluquero también tienes que por lo menos saber leer. Panadero o repostería también tienes que saber o leer para que tengas que leer las recetas. Por lo menos lo básico, ¿no? Pero para aquellas personas que quieren cambiar el mundo, pese que en esta época, si se dan cuenta, en nuestras generaciones y las antiguas generaciones, ha habido gente que se ha preparado, ha habido gente que ha estudiado, pese a eso, ¿qué ha pasado con el COVID? No han podido con el COVID. Imagínense que de aquí a unos años, si la gente dice, ¿para qué vamos a estudiar? ¿Qué va a pasar con esa gente? Es por eso, cambiemos todos para ir todos adelante en esta vida, todos juntos, no solamente un país ni un pueblo, sino todos juntos, eliminemos lo mal desde casa. Si un hijo comete un error, expliquemos que ese error está haciendo mal. Se tiene que castigar, pues no te estoy diciendo castigar a golpes, sino castigar con enseñanza, con trabajo, con muchas cosas se puede castigar, no simplemente agarrar a palos y a palos. Eso ya se acabó, eso fue hace años, ya no es ahora. Ahora es otra manera de dar un castigo, hay muchas formas. Y más que todo ahora con la tecnología. La tecnología tenemos que saber utilizar a favor nuestra, no en contra nuestra. La tecnología hace mucho. Es evidente que en este mundo para llevarnos bien tenemos que hablar varias lenguas, como se puede decir, pero también se puede aprender. Pero entre esas dos, entre la variedad de lenguas a nivel mundial, el más hablado es el español y el inglés. El inglés ya, mucha gente ya es bilingüe, trilingüe, pero hoy en día también hay tecnologías que si no has aprendido, hay tecnologías, hay aplicaciones que cuando uno habla te lo traduce automáticamente. Entonces aprendamos también a manejar muchas cosas para poder comunicarnos, para poder interactuar entre nosotros. Hay muchas cosas que quisiera decir, pero el tiempo es el tiempo. El tiempo es oro, eso es lo importante también, el tiempo. Espero que me entiendan, espero que ustedes también, lo que ustedes piensen de la canción puedan dejar en el comentario. Más que todo esto yo creo que han hecho esta canción pues después de lo que pasó, ¿no? Ser militarizado, ahí querían dominar. ¿Para qué? ¿Para qué pelearnos si todos juntos podemos levantar un país? Y muchos otros artistas de otros países también tienen parecido este canto. No estoy diciendo esta misma canción, no, sino hay parecidos. Pueden buscar también en Google. Y uno de los grupos que yo encontré que me gusta también es de Mongolia, de U, que está aquí. Pueden buscar, está ahí. Son dos canciones que les he compartido para que ustedes se den cuenta que ellos también hacen un rock progresivo, pero con sus instrumentos nativos de su país. Conozcan, investiguen, no sean curiosos, no se queden atrás. Eso va a hacer que sus mentes abran, que conozcan, que empecemos a empatizar entre nosotros para seguir adelante, no para quedarnos atrás y no cometamos los mismos errores de otras personas que quieren tener el poder y están liando en muchas situaciones. Hace años hicieron eso, hoy en día pues también algunos siguen haciendo lo mismo. Noqanini llaqtamas chay uyarinkichis ni imaynatachus takimunku sumaqta. Qankuna uyarinkichis imarayku chiqninakunchis, imarayku chay chika millay kawsanchis, si tukuy kay llaqtaspi tantakusunman, tukuypis llank'aman, tukuy ninchispaq kawsananchispaq sumaqku sachakanman. Imarayku Kay pachapi tukuy ima kay kawsaypi tukuy ima ruwasanku runas. Tukuy ima ruwasanku imarayku kay atiyniyuq kaspa runasta chay wataspi wañucherqanku, atiyniyuq kaspa runasta chinkacherqanku, atiyniyuq kaspa kayta munani, haqayta munani, chayman hina runatapis tukuy ima ruwarqanku. Kunan manaña hinachu. Kunan noqanchis kay t'ukuspa kay yawar ayllunchismantapacha wajinata kawsananchis tiyan tukuy ñawpaqman rinanpaq. Imarayku niykichis hinata, si noqanchis maqanakullasunpuni chiqninakusanña, mana ni hayk'aq risunchu ñawpaqman uj runa hina. Mana. Kay tukuy kay suyu Sudamérica, tukuy tantakunman, llank'ankuman uj tukuypaq sumaq hatun kanman chay chantapis wakin llaqtas kikin kallanmantaq, Pero mana chayta ruwankuchu imarayku qhapaq kay munanrayku, atiyniyuq kananrayku, chayraykus mana ruwankuchu. Noqanchis sunsu hina dejakunchis, kunan mana hinañachu kanan tiyan. Noqanchis kay sumaq yachayta hap'ikunanchis tiyan, mask'ananchis tiyan yachayta tukuypaq. Yachay mask'aspaqa ñawpaqman risunchis, yachay mask'aspa wawasninchistapis yachachisun, wawasninchis yachachiytawan sumaq ñawpaqman rinqanku. Kunan qankuna uyariniykichis ñawpaqpi tukuy runas llank'arqanku yachay wasipi, hatun yachay wasipi, médicos, científicos, químicos, tukuy imapaq llank'arqanku. Kunan kay kawsaypi kay COVID karqa, ni chay chhika llank'asqankuwan yachasqankuwan atipay atinkuchu. Si noqanchis kay pachapi kay wawasninchis hinallapuni mana llank'anqankuchu ninku imapaq estudiasanchis ari ichapis wayk'udor kanaykipaq, t'anta ruwador kanaykipaq, chukchaq k'utukudor kanaykipaq, ichapis mana yachayta atinkimanchu ari. Chantapis qillqariy leyta ñawriy yachanayki tiyan. Pero kay munanki kay arquitecto, químico, abogado, hampi runa, chay chhika wakinkuna llank'aykunaswan yachanayki tiyan. Imarayku si mana qankuna yachankichischu chayri waj unquy kaqtin imawan imata ruwankichis wañunkichis tukuy. Chayrayku jóvenes wayqikunas sipas warmis qankuna yachanaykichis tiyan ñawpaqman ñawpaq kawsay mask'anaykichispaq, sumaq kawsay mask'anaykichispaq yachanaykichis tiyan chay. Chantapis nini kay kawsaypi tukuy laya rima simiy tiyan, tukuy laya qallus nisun. Ima qallustaq parlakun astawan, castellano, inglés parlakun. Chantapis wakinkuna yachaqankuña inglesta, wakin qallustapis ñapis bilingües kanku. Kunan kay kawsaypi si mana atinkichu parlayta, tiyan kay tecnología karuwaqllanapi. Parlanki chay rato traducipusunqa waj qalluman, qalluykiman nisuyman. Chay rato yachanki. Noqanchis yachananchis tiyan kay tecnología apaykachayta. Yachananchis tiyan ñawpaqman rina, ama perjuicio kananpaq yachaqaychischu, ama qhipapaq rinapaq yachaqaychischu, ñawpaqman rinaykichispaq yachaqanaykichis tiyan. Chayman hina astawan sumaq yachaqaytawan respetowanpis ñawpaqman risun. Chantapis nillanitaq kay kawsaypi kanchis kay t'ikas hinalla, tukuy laya t'ikas tiyan, qankuna qhawarishankichis. Kunan qhawarinallapuni uyarinallapuni. ¿Para qué vivir tan separados si la tierra nos quiere juntar? Si este mundo es uno y para todos, todos juntos vamos a vivir. creo que los Jaivas lo dice bien claro, ¿no? ¿Para qué vivir separados? ¿Para qué? Si todos juntos podemos vivir en paz y también salir adelante. ¡Buah! Explosión total la canción, los ritmos, todo. A mí me hace pensar, me hace divagar muchas cosas. No sé si a ustedes les hace lo mismo, pero espero que, no sé, mi deseo es que haya unión para todos. Qankuna llaqtamas uyarisankichis kay imaynatachus takimusqan chay yachay qomusan kay Jaivas. Qankuna uyarinaykichis tiyan, paykuna yachankuña. Chantapis nini uyarispa chay yachayta umayqa phawan tukuy imas t'ukurin chayman hina imarayku hina tiyankunchis kay hina mal kawsaypi nisumay, mana sumaq kawsaychu. Ay, noqa llakini, ichapis qankuna ninkichis kay loco warmi hina parlan, mana. Noqa kay sunquy ukhumanta pacha munayman uqlla kananchista sumaq ñawpaqman rinapaq. Kunan uyarinallapuni. Buena batería. Estoy disfrutando al máximo, ¿eh? Grandes. ¡Wow! Lo he disfrutado, pero al máximo. El mensaje está muy claro de los Jaivas. Con respecto al mensaje, yo he dado una opinión mía. Eso es reaccionar para mí, no sé si para ustedes. Y espero que les haya gustado. Y como siempre, voy a dejar el link del canal donde estamos viendo porque me han enviado el link. Y luego también está en el canal de los Jaivas, que yo también voy a dejar el link de la misma canción para que ustedes vayan a disfrutar en el canal de los Jaivas y en este canal. ¿Para qué? Para que ustedes se vayan a suscribir, den like, compartir, comentar y así vamos a seguir apoyando a estos grandes artistas. También no se olviden de pedir sus canciones y ya tengo pues muchas sugerencias. Les digo esto para que tengan apuntado y no quieran esperar un poco más. ¿No? Sabemos que estamos yendo según el turno de petición. Aquí no hay preferencia, aquí se da oportunidad a todos los que quieran escuchar sus canciones preferidas. Sí, un poco tarde, pero se escucha. Qankunapis llaqtamasis uyarinkichis chay hina kusisqa noqa karini kay takiywan. Qankuna uyarinkichis imaynatachus chay yachay qomun. Chayman hina noqa t'ukusqayta nimuykichis. Qankuna ichapis waj hina t'ukunkichis, mana noqa hinachu. Nimunkichisman chay chaskita hina apachimuwaychis noqa ñawriytawan qhaqhamillasqaykichis yachankichis. Chantapis noqa saqesaq kay link kay canalta apachimuwanku chayta, chanta canal ninpa kay haybaspa tiyallantaq kay taki chay qankuna qhawarimunaykichispaq, suscribikamunaykichispaq, dar like qhawarimunaykichis, chaskita hina apachinaykichispaq, tukuy redes sociales niykichis chayman hina yanapasun. Chantapis ama qonqakuychischu mañamuy takiyniykichis, imarayku ñapis hasta abril hina kasan kay chay chhika qhawarinapaq. Qankuna mañamunkichis, noqa chamuqtiykichis apamusaq niyman. Chayman hina ñawpaman risun kay takiyninkuwan, chantapis astawan videos qhawarikusun. Kunan uyarina imapichus tukukun kay kamalla kachun llaqtamasis. Allin pacha. Bueno.